caranya? Pakai ginian aja. Tuh. Pala lu masih bisa nunduk kan? Dad. Masih mikir apa lagi? Kalau Kang Ujang datang, pasti Marlena bahagia sekali. Kan udah lama nggak ketemu. Pasti mereka jalan-jalan ke mall, ke taman, ke tempat hiburan. Aduh, abang ini loh. Lena pikir abang mau pulangnya besok, gak taunya sekarang. Aduh, Lena seneng, Iya, kan abang mau bikin kejutan, surprise, surprise. Iya, surprise, Lena surprise banget, Bang. Lena mau beli apa lagi? Sebut aja. Ah, Bang, ini udah cukup banyak, Bang. Serius? Serius. Kalau memang ada yang mau dibeli lagi, bilang biar kita kelilingin nih mall. Ah, siap, Bang. Mending kita pulang aja yuk, Bang. Ketemu sama Mami sama Nom-Nom. Betul, abang juga kangen banget. Ayo, Bang. Ayo. Bang, bang, woi, cukuran buka nggak? Ya elah, ngimpi siang-siang. Bang, woi, cukuran buka nggak nih? Buka bang. Iya. Silakan bang. Aduh. Mau cukur model apa? Cepak aja. Siap. Oh nih sisanya dikit. Iya. Kijang satu, tapi dua mau keliling dulu ya. Nanti kalau udah kelihatan yang cocok, timpulkan lagi. 86, siap. Laksanakan tapir 2. 86, 500. Kalau 86 saya ngerti. 86 500 apaan? Yalah. DP buat keperluan lagi. Oh, duit mulu, kerja dulu atuh. Ida. Ida. Iya, Bang Jarwo. Kucing hitam beranak di pos ronda. Maksudnya? Kopi hitam kayaknya enak nih, Dah. Oh, Bang Jarwo pengen dibikinin kopi? Kalau boleh. Boleh, sebentar. Dak, nggak usah. Nih, emak udah ngebikinin. Cing, kapan bikinnya? Cepet amat. Kue bolu ditutupin topi. Gue tahu lu mau ngopi. Oke. Bung, udah datang? Awas. Gua dikacangin. Sombong lu, Ung. Bang Jiung, baru datang, Bang. Masalah lagi ya? Sama emak, apa sama Ida? Ame lu. Nyemprot jangan ke muka, ke rambut dong. Mana sih lu? Maaf, Bang. Nggak sengaja, Bang. Enggak usah. Pakai ngelap lagi. Maaf. Kenapa sih, Bang? Kok sedih banget begitu? Kayak saya aja. Dia begitu banget ya orangnya. Kemarin salah paham dikit aja, dia kesel. Sekarang malah mau masuk kandang buaya. Hah? Siapa? Berani amat. Kenalan abang ada yang pawang buaya? Duduk sini, duduk ya. Duduk. Duduk yang enak duduknya. Nah, sekarang lu minum deh tuh kopinya. Gimana caranya? Pakai ginian aja. Tuh. Pala lu masih bisa nunduk kan? Ntar ampasnya kesedot dong. Tenang, ini kopi tanpa ampas. Udah gue saring. Minum deh. Oh, maksud abang teh si Ida ya? Iya. Kemarin ada ibu-ibu negor gua. Main tebak aja kalau si Ida tuh calon gua. Hah, dia ngambek, Det. Ya gua udah berusaha ngejelasin. Tetep aja dia ngambek. Berarti dia nggak suka dijodohin. Ya terus? Sekarang dia di rumah Bang Jarwo, Det. Dia ngurusin Bang Jarwo. Kan dia tahu dia juga dijodohin dan dia juga nggak suka. Bingung gua, Det. Nggak ngerti sama pikiran cewek. Sama, Bang. Saya juga nggak ngerti sama pikiran cewek. Malah tuh bukan cewek, tapi bini orang. Ah. Nggak bisa begini nih. Kalau ada encing terus, gue nggak bisa PDKT sama Ida. Gimana ya biar gue bisa ngusir encing? Gue tahu. Lu pasti lagi ngerencanain gimana caranya gue bisa pergi, terus lu bisa berduaan sama si Ida. Iya kan? Hah? Kok tahu, Cing? Ya tahu dong. Udah kelihatan jelas tuh rencana lo tuh di muka lo udah kelihatan tuh kebaca semuanya A sampai Z. Direject terus sih. Bos, bos. Beli oli maticnya berapa dus, bos? 10. Kan udah dikasih tahu tadi. Oh iya ya. Yang biasa ya? Ya nggak bisa aja apaan? Oh iya ya. Yang nggak bisa apa ya, bos? Lu tanya deh sama Jali. Oh iya ya. Bang. Kenapa? Stok oli kita yang habis yang mana sih? Yang encer. Yang encer, iya ya. Yang encer yang mana ya? Yang kayak gini. Aduh. Tanya mulu, tanya Woi, woi. Berisik banget sih. Sini. Lu sih. Lu. Tanya. Lu kenapa sih? Batuk mulu. Bang Jarwo ya yang batuk-batuk? Iya, Ida. Kalau gitu mah masuk aja atuh, Bang. Aduh. Saya nggak betah di dalam. Berantakan. Banyak debu. Aduh. Napas jadi sesek. Kalau gitu Ida beresin atuh ya sebentar. Ida. Sini. Jangan lu yang ngeberesin. Di dalam kan banyak puing-puing bekas kebakaran, bahaya. Mendingan kita minta tolong aja sama orang yang biasa ngeberesin. Jangan lu ah. Oh gitu. Gimana Bang Jarwo? Gitu juga nggak apa-apa. Cing maaf, udah ngerepotin. Jadi kudu nyari-nyari. Yeay, bukan gue yang nyari Jarwo. Lo tau sendiri kalau kaki nenek-nenek kan lama gerakannya. Mendingan si Ida aja, dia cepet naik motor. Ida ya, lu aja. Iya, Mak. Tuwe pengen kawin. Oh gitu. Gimana Bang Jarwo? Gitu juga nggak apa-apa. Cing maaf, udah ngerepotin. Jadi kudu nyari-nyari. Yeay, bukan gue yang nyari Jarwo. Lo tau sendiri kalau kaki nenek-nenek kan lama gerakannya. Mendingan si Ida aja, dia cepet naik motor. Ida ya, lu aja. Iya, Mak. Bang. Ya elah nih anak masih aja di sini. Udah pergi sono lu. Nyari lap, Bang. Ini baju masih basah. Ya elah timang segitu pakai dilap. Lah Bang juga dilap. Bentar aja, Bang. Agak. Lu kan lihat gua lagi make. Ya. Cari yang lain sono. Ini lu pakai nih, ini lu pakai nih. Kasih, Bang ya. Iya. Di atas mata lu tuh. Oh, iya. Iya. Di bawah lagi. Nih, pipi, pipi. Iya. Ketawa bang. Apa-apa? Nah, dagu. Dagu lu panjang banget. Ya nggak enak nih ketawa mulu. Aduh. Mau gue siram lagi? Hah? Gak bos, kagak. Ya udah diam. Kerja kek ngapain kek? Udah ada pasien bos. Lo kata bos ya? Mas. Ya udah diam. Iya. Iya. Berangkat sana. Ya bos. Beres bang. Alhamdulillah. Bang, ya. Ah, kasih bang, nuhun. Alhamdulillah. Bang, shh. Bang, sih? Orangnya datang bang. Siapa? Pawang buaya. Ida tuh. Si Ida lu bilang pawang buaya. Kan abang yang mengumpamakan. Saya mah cuma mengulang istilahnya aja.